asaba onjureria imejiro ya marigiti igiye gutuka ime iyo mucyo y'obusonko babire bagukwanira igoro buno bonjureria bukonia chingoko babire bukwire na nsekigima omusakito Steven Ndemoni yekensemeyo na gukwariganira roboti irokubwatia asinkira yubikiranwe kera omonjuri na bwato mugano yo bene ukumwatana kurwaso omonjuri onde aiga na sechere chingoko ya marigiti ubugatagati wo mucyo obosongo asa bonjuri bagenderete negasi gati yabo no musubati Christine Nyaboke se mabuna bondu biashara ibina bijagete tu kwa mwezi wa 8 na chagete kola tachingoko kuba onelia nkogenda nale kuba sabra nkoirana kera na chakora ngarubu yo wechingoko ngarambo bwate faida ngachaga ngateria ba mindo mutago nsikeli nje ni waleli baga agansikeli nkanyole kebanda 2015 nonye bachengere to bonchiri bwabo ine mechando kibagwetera segasi yabo yakera rituko mechando toko nyora so bonchiri oiga wenda kera toko gande chiro chingoko kwana chire cha tokwera senge njo usabiri saboro bakongu orusiale na bakonya chingoko cha tokwere twasinya stokoira ebintu na obikongete buna bono pade buna mafuta liga na bokonyoro kogenda gwike chiro kera gwikire chiro kwa ule bintu byao kera kwa gurire bintu chingoko chiao ko transport goja kwanyora nga at least none kero goja konie tibe so konyora interest yo konyora inakuwa kidogo kosi maisha ni juu toko twero kere mbure go twasenga njondo kwa testo kuiga ngonyora tonya kuyoga jaba jachituka kando weta ogo kina kwa magorie chindagerie chingoko nobo kongubonde bole maretie sekteye bono aba sabale mibali baito bali abande batugete bagotokorera na baro batuwa jakoni nabona arenge ko request buna bono konyora challenges no embara bunjiro ko sibuna bono bosibwe chingoko ligoro bwa mentire kurwe kera bari ko bora 2500 paka bone bore gento kenga buna 3300 bone kera go tuga chingoko chia ena bone kera go jakoni gokonyora nga okobogori chingoko chia go chikie chiro ogo ikari naoni no anu go chikogoro bosina kwa shida na ndara geri chingoko chirichinde ogo semeri kwabo na serikali ya county ya Kisii neri anene kubeke mirubiri ya bene oguturia sekti yengencho mono mona asorongo rwa Gusii semereti oburemi ono asense mabuna ya serikali na bayarenge toligererie ense mabuna ya mafuta because buna ndo bakole biashara bake okonyore kere tokwenda gukole biashara bibito ige kobo muchande kere togo safiri ase para no ene faida konyore na kwa shida kosa bagito kosa ucha sasa serikali ya county ya lenge bwancha etoro selinse gatoro selie sedi ase toko igama alitotali gotuwe kuripotiri gitaseni kia Ndizi TV Elietariane Ndemo Steven.